No merd ma nägin siis samal aastal, kui me tulime. Me olime sugulastega ringsõidul eest, sugulaste pool ja siis viidi meid ka sealt kuskilt Peipsi kaudu Põhjarannikule ja istusime veoauto kastis. Tol ajal oli tavaliselt olid kasti ääres olid pingid ja niimoodi sõideti külast külla. Keegi renditi siis, mitte renditud, keegi sugulastest oli autojuht ja küsis siis luba ja niimoodi. Ja sõiduautosid ei olnud inimestel. Ja siis, kui me mööda Põhjarannikut tagasi vurasime sinna Virumaa poole, siis oli järsku inimesed hüüatas, näe, meri paistab. Ma ei osanud vaadata seda merd, sest see tundus selline kummaline, et ma olin harjunud nägema sellist väikseid veekogusid, mis olid nagu mingit horisonti neil ei olnud. Metsa vahel või kuskil mõni järv või jõgi või. Aga meri tundus, et ma ei osanud seda horisonti näha, et ta on sellest nüüd ülejäänud maast või sellest nagu kõrgemal tundus kaugemal see, sest paekallas oli kõrge, mida mööda me sõitsime, see rand oli seal allpool, aga siis meri on seal kuidagi, et kas tal on siis kuhi peal või niuke mulje jäi. Siis ma olingi 11-aastane. Siis ma mõned korrad Tallinnas viibides ja niimoodi olin näinud seda merd eemalt, aga sama jälle sugulaste juures siin, kui see käidud ja mere ääres ja kõik, aga niimoodi, et ma seda nagu oma eluga seon. Seda tunnet mul ei olnud küll siis veel. Aga see tekkis kuidagi spontaanselt, täpselt niisuguste inimeste mõjutusel või ma läksin kaasa selle niisuguse hasardiga ja mõtlesin, et ei, ma sinna lähengi õppima. Teadmata, mis see toob endast ja nii ma jäängi üsna pikaks ajaks. Siis me tulimegi Tallinna ja siis mul oli juba see merekooli mineku plaan valmis. Jah, ta valmistas praktiliselt kalalaevastikule, sest suunati, ütleme, inimesi kalalaevadesse ikka tööle. Või kalandussüsteemi. Aga kes seal edasi õppisid, need võisid minna ju ka, mõned läksid sealt mõned merekooli ja mul ei olnud nagu perspektiivi või sellist. Kuna praktikad, teised läksid kõik Atlandi ookeanil praktikale, kaugemale merele. Ikka see oli juba kõvasena tol ajal, nagu öeldakse. Aga mind saadeti Pärnusse. 2 suve oli Pärnus praktikal. Miks? Et ikkagi ma kujutan ette, et see asi mõjutas seda, see viisa probleem. Tänu sellele, et ma seal Siberis olin sündinud ja kõik mul, kuna ma töötasin või valisin endale elukutseks meremehe elukutse, siis mul ei avatud viisat. Ja kunagi ma sattusin ühes sünnipäevalauas sattusin kokku. Sünnipäeva lapse õde oli abiellunud Tartu Ülikooli lõpetanud inimesega, kes oli Tartus juure lõpetanud ja ta suunati tööle Pagari tänavale. Ja mina siis nagu vaarasin sarvist kinni ja et huvitav, et miks mul ei tehta viisat lahti. Ja tema muidugi rikkus seadust, kui ta seda tegi. Ja ta ütles, et ma vaatan, et anna oma andmed kõik, et mis on ja ta muidugi leidis üles ja siis selgus, et loomulikult, et kui sa oled Siberis olnud ja su vanaisa lasti maha, ma ei teadnud sellest midagi. Ja siis ta ütles, et 42. aastal lasti seal selles laagris maha. Ja jälle ma ei tea, kas ma tegin seda, et tänu sellele kõigele, et sul on väga vähe lootust viisat saadagi üldse. Aga siis, ma ei rääkinud seda, ma ei julgenud temale rääkida seda lihtsalt. Ma ei teadnud, mismoodi see talle mõjub. Aga kui nüüd juba 88. aastal ja kõik need asjad hakkasid avalikuks tulema, ta sai seda teada, nagu nii. Aga ma ei tea, kas ma tegin õieti või ei teinud, et ma teda ei valgustanud selle. Ma lihtsalt püüdsin teda säästa, et las ta elab selle teadmisega, et nii oli. See oli ikkagi, oleks
ma arvan, et see oleks talle väga halvasti mõjunud. Ja ta lasti maha, nii et aasta aega oli 14 juuni küüditati ja 17 juuli 1942 viidi kohtuotsus täide. Mul on selle kohta siin üks niisugune kaust, mis ema on koostanud ja arhiividest, ma ise käisin arhiivides ja otsisin neid, kui need juba avanesid kõiki neid dokumente ja seal on ka muidugi kirjas. Ma ei tea, kas ta seal lasti maha, aga vähemalt Sosva vangilaagris ta oli. Seal oli väga palju Eesti politseisid ja politseinikke ja üldse Kaitseliidu. Ta muidugi kuulus ka Kaitseliitu, automaatselt politseinikud oli, ta pidi kuuluma ja see kõik see mõjutas seda, et see niisugune 5. kolonni, kui likvideeriti ära kohe, nagu öeldakse.